If this one na the size of your gbola, and your wife or your girlfriend come go cheat on you with something like this, my brother, wahala dey. E mean say there is something you are not doing well. For the woman to get something like this, yet she went for something like this. So go and check yourself. Find out problem dey, my brother. The only time wey e go be say na the woman fault, na be say you get something like this, the woman come go cheat on you with something like this. E go just dey obvious say, okay, your machine gun is not gunning. It's not do enough inside her kpekus. So she went for something like this. That one no be news, but it is a breaking news. Kwara, kwara, kwa, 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 kwara, kwa. Breaking news na e be if na this na you get, and you no fit use am sama your woman kpekus. You no fit use am discover the four cardinal points. You no fit use am take unscrew her kpekus canal, make all those water wey dey make body pepper her, make dem throw away. If na this one you get, you no fit use am discover the four cardinal points of inside her kpekus. If na this one you get, you no fit use am scatter her kpekus wall. If na this one you get, you no fit use am shake her kpekus foundation wey come lead her to go meet something like this. And this small gbola come do science and wonders inside her kpekus. My brother, there is a problem. Please go and fix it quickly. If you hear say, ah, na my wife go cheat on me, my girlfriend go cheat on me, you come do investigation, you come do investigation, you come see say na something like this e go cheat on you. You come look inside your own, you come open am, you look am, come see something like this. No blame the woman. Something is lacking. There is something you are not doing well. Go and oil your waist, because some of una, una go just carry am go big like this. Una waist go stiff, not knowing, una no know say it is not the gbola that does all the work. Because some of una, if una just get this big gbola like this, una feel say na that one na im matter. Una waist e go stiff. Una put the gbola inside the kpekus, the thing no dey move, e no get mobility, e just dey there, e just dey there like cripple. E dey be like gbola wey dem put on top of wheelchair. Big gbola wey no dey work, e be like gbola wey dey wheelchair. Wetin you come expect make the woman do? Make come dey push your gbola for inside? So if it is a case of you have this and your wife or your girlfriend went to cheat on you with this, my brother, there is something you are not doing well. You are not doing well. You have a gbola that is on a wheelchair, crippled gbola. Na you get.